phi toh ni u paralok da dep daiñ ini deiñ u. Tæ katæ yow thaw ki yow kit ki chi thaw saw. Pait yoo phi chi khara hi. Du chi tang chi teng ta le ar bam. Wa toh wa chi ke u daiñ sa. Kiwa chi ke u daiñ deiñ kam u le comment hi sa. Kam phi ki paralok. Especially for Nongkyndong boy. Katæ toh da dep i. Tæ yow kap luti yow poi chi thaw sah i. Yow chet ja chet jhur i, yow sum i. Tæ kat step wan yow yoh u lai kreh. Ka yoo phi lok i katæ yow lai noh i cha thaw sah i. Heini thaw toh hatæ thaw sah i le dang bam hi chi 20 25 minit. I deiñ le yow chi ke ha. Yow slem ha u lut. Pait tu, ye, pait tu lyndang ka jan, tai khmat. Tu so bi. Kamnu yoo phi paralok, chi ke bha uni u lok, u kit ini deiñ. Khia le khia bha ki mo toh dang. Arphu em u yap ki du katæ tæ. Toh dang yap so ki sa. Tæ dang khia ki. Katæ record kani ka video le haduh wa poi chitæ chnong Saitual Village. Phi pait tang pait paralok. Tæ comment, like, share hi. Katæ le support ya nga yow pynmih video chibun phi. Khamtam le manda yoh o u thied da ka phone kawa rap best camera. Tæ por than yow hun ha phi pait. Kat hei thaw record le. Record i phi le toh i thaw wam ju yoo bai. Toh da poi heini thaw uni ka kor kawi. Kani le ka um kawa bang ha u dih. Pait tangwa i tyngkhuh ko chitu cha kamai wah, tu cha krang le toh em le tu ka wah Malidor. Tæ katæ paralok khublei ya phi kiwa dang view kani ka video yong nga. Tæ nga skhem le toh phi hi ki paralok u support ya nga. Yow nang ku chakhmat khamtam ya phi le ka ju hi. Ye kreh ye kam yow kreh phi toh yow ku lang phi chakhmat. Nga do nga ku le wam kwah hi toh. Nga kamwa yoh ki lok toh nga le kamtæ wa yoh, kamwa yoh toh ki lok le kamtæ wa yoh. Tæ bye bye phi paralok. Toh ini video toh da end ko.